Kanisanĩ wa AIPCA Christ is the King Church kũya Kahuro, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, kũthaitha na athaithya ala angĩ. Aa nĩ ateti ala mamũkwataa mbau ndongoi ya kyama kya DCP matongoew'e nĩ Seneta Methu. Ũneeninĩ woo ũkĩkũmbĩlwa nĩ kũvũa silikalĩ mbee makĩmũtũla mũtĩ kwa nzikayo syayo sya kwenda kũtambaĩsya kĩsomo Kenya. Tunataka tukuombe, mahali ulipata Kenya, iwachie hapo. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure, wachia hapo. Kama imekushinda, wewe wachia hapo, hii mambo ingine iendelee. Ulipata kama watoto hawauliwi hapa Kenya, wewe wachia hapo, wachana na watoto wa watu wengine. Tutangoja siku ingine, Mungu atatusaidia huko mbele. Because I must say, I went round ngĩra andũ bottom up, bottom up. Rĩu gũtirĩ up, if anything is under, not even down. Ciana citũ nĩ gũthika tũrathika. Auditor General tayari amereveal ya kwamba zaidi ya bilioni 180, 183 billion hazijaenda kwa shule kupitia ile capitation ya serikali. Na katika Auditor General report, bado kati ya shule ambaye wamefanya sampling, 16 billion imepotea. Mimi si mzee sana, pia si kijana sana. Mimi nimesoma soma kidogo kidogo. I have never seen a government that uses guns on its own children. Yaani watoto, unaua watoto. The curse of these children, laana ya watoto na damu yao itawaandama unto your own graves. Tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani. Lakini hii siasa ya sasa unayofanya, kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha, Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy. Nĩ kavindanĩ kala me ĩkanisanĩ makĩumaalũka ĩtina wa ũthaithi, makomana na nguthu ya volisi vamwe na mbũlĩli, na kĩsanga kyambĩĩa. Kwa kavinda kangĩ, volisi nĩsyakwatĩanĩa na mbũlĩli, na vala masiĩa mũsafara wa ndongoi ii kũlika soko ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ, na matwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi vamwe na kwĩkya mavuti kwa ene nthĩ ala meĩ manambĩĩsya kũmbana kwaithukĩĩsya ndongoi ii. Maineena ĩtina wa kĩko kĩĩ, ndongoi ii nĩsyatũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũtũmĩa isasi kũmavalany'a, maiweta kana maovisa aa ta me na kĩeleelo kya kũmaumya thayũ, na vala aingĩ matũla mũtĩ mbũlĩli ithi kwa kwananga ngalĩ syoo. As we were joining the main road coming from the church, we were ambushed by the police. Without our awareness, they started hitting our cars. One particular police officer had a very big stone and they hit the windscreen. So even the driver could not be able to see. But I want to thank God and my driver because the swift action actually saved us because he swerved and went downwards. Otherwise, during that particular moment, three bullets passed through the body of my car, and I was particularly the target, and I believe it was an attempted assassination. And I think we want to call on the International Criminal Court to come and start carrying out investigations, because our security agencies cannot be able to help us. They have been taken captive by William Ruto, Kindiki, the deputy president. Nobody doesn't know what Murkomen has said, and the ICC should note that we have no control over the police. William Ruto, so long as a bullet has not gone through the members of this team that you are seeing here, we will still be there telling our people to chase you home because you are the worst accident that ever happened to this country. What have we done? Mheshimiwa, tumefanya nini? Kwa nini tusie Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Kitonga Manzo nũkosoie ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kwambatya ngalama ya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, vala wonanisye wia wa kana amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ya ũkwati wa nthĩ no matonye kũtiĩa masomo kumanwa na mũvango wa kũvetangwa kwa kĩsomo kĩte ndĩvi masukulunĩ ma sekondalĩ. Nĩ ndeto ila ikwatiwe mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua, ũla ĩngĩ wendie ambunge na maseneta kũleana na matambya ta aya ma kũvalũkya sekta ĩĩ ĩla ĩkwatĩĩa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ken Mũlinge na maũvoo. Aithingwa ũneeni ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi Doctor Maurice Wambua nĩwaũya mũno ũndũ silikalĩ ĩendee kũaa ndoto sya amanyĩw'a aingĩ kwĩsĩla kwambatya ngalama sya kĩsomo. Vaa enda ambunge na maseneta kwĩkĩa mawalany'o ma ũndũ wa kũlainisha mũvĩa ũũ wa kĩsomo ũla ũkwoneka ũendee kũvalũka. Senator Manzo, nĩkwĩthwa mũivĩlanĩ, the level ya cost of education vala ĩvikie oyu yĩ ĩũlũ mũno vyũ. It is almost impossible. Na Rose Museo, it is almost impossible. Yu etha university fees vala ũvikie, syana syĩmaasya 70% ya Kenya maisoma. Kwoou tafadhali, endai mwĩkale mbunge ĩsu, ona ethwa wĩthi ũthreaten, Mheshimiwa Jessica no ũthreaten, ona ũkavanga ũkasya ũmũnthĩ ũnĩthi ndengwa vaa vangĩ maĩtĩkĩla, masya fees ũthew'e. Kĩka yĩko yĩ ndũũ, ũvalany'e kyũthi. No kyumwa kĩĩ vala minista wa kĩsomo John Mbadi ũnaumbũlile kana silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana kũendeea kũkwata mbau kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi na sya sekondalĩ. Ĩtambya ĩla yũkanĩte na kũoleka kwa ilovia sya capitation masukulunĩ aya na kwĩkinyĩa kwa ngalama sya kĩsomo kya universities. Seneta wa Makueni Daniel Manzo wĩta ndesa kũthyũmũa kũkosoa silikalĩ ũla ũenda ũtũnga Akenya ĩvindanĩ ya ũkoloni. Ĩvindanĩ yĩĩ ndavĩtie kĩla kana kananengawa 20,000. Lakini mbesa isu nini siendee na kũtheea kwa serikali ĩno yĩvo. Nũsyũkie 17,000. Kwakwa nĩkũlya serikali tafadhali, mbesa syĩkale 22,000 nĩ kana syana sitũ itetheke. Kana nĩko ndĩngĩ, nũndũ asyai vaa ve ndosya mwingĩ na twĩna mathĩna maingĩ. Fanya watu wote walainike, wawe sawa. Elimu ya Kenya imeharibika, ya university imekuwa juu sana. Tunataka elimu ishuke. Hata ile pesa nyingi inatumika kujenga manyumba, hamisha ingine kwa elimu, vijana wakisoma watanunua manyumba. Nzika yoo nĩ sya kũete ũtongoi wĩna ũmũlyo na ũĩkĩĩku kwa ene nthĩ na ũkũya mavata moo mbee atongoi aa onthe maendaa Kenya na mũno amũika. Kwosa ivandĩ, kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kwĩka ũu ũsakũaninĩ twendete wa 2027. So far, nĩtũtestĩte atongoi aingĩ na makavalũka. Na ala mavalũkĩte nĩmo tũkwenda kumya, ithyĩ tũkwenda kumya ala meũthũkũma. Lakini ala maemetwe nĩ wĩa nĩmo tũkwenda kwĩka ata? Tũkwenda ũndili amo. Kwoou, thank you very much. Na young generation yu nĩ kũtake over, Gen Z inyw'onthe ũmbanai, mwose kadi, mwose kula, if you want to transform this country. Tafadhali chukua kitambulisho. Saa hii ni bure, tumepigania imekuwa bure. Ya pili, chukua kadi ya kura. Ukichukua kura, ma Gen Z waandikwe na IEBC, wawe ndio wanapigisha kura. Na ya tatu, hiyo kura tukipiga, tuchunge kura isipotee, na hakika Ruto atakuwa one term. Shida kubwa ya Kenya ni Ruto mwenyewe, si mtu mwingine. Yeye ndio shida ya kubwa ya Kenya. Maanake hata kule kwa Biblia Mordekai aliandamana, lakini hakuuawa. Kwa nini watoto wetu wanauawa? Ya mwisho, Ruto, lipa pesa yetu ya Masogaleni, lipa pesa yetu ya Thakiri. Koti imeamua, lipa watu wetu waende hospitali, waishi maisha nyingi. Nĩmwĩsĩ Kalonzo Musyoka? Nĩmwamanya, inyuĩ nĩmwĩsĩ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Nĩmwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Kana inyuĩ mwĩ tayari ĩndĩ? Mwĩ tayari? Nayo Ruto atw'ĩka ata? Mũnamwĩie ata? Mũnamwĩie one kyaũ? One kyaũ? One term. Twamina vau. Ndongoi ya mwĩĩtu kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo, George Mwangangi Kavusya, MCA wa wodi ya Thange Eric Katumo, na mũthamai wa Masongaleni Brian Nzoka nĩ katĩ wa atongoi angĩ ala meĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Mũtongoi TV kuma Masonga, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwendekie kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩawa masukulu kwondũ wa kũkwata mbau masomo masukulunĩ ma silikalĩ iinaolwa kana kũvetwa kũatĩanĩa na livoti ĩla ĩnanenganiwe nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo John Mbadi ya kũola ilovia isu. Wĩto ũsu umiw'e nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Akamba ya a Kitutu kauntinĩ ya Kitui Fred Mutua, ũla ũwetie kana ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata na ene nthĩ aingĩ mai na ũtonyi wa kũsomethya syana syoo nginya kĩwango kya masomo ma ĩũlũ. Lina Mũsangie na maũvoo. Ilani yetu iende mbele, haki itendeke. Ũneena ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia ũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Kitutu kauntinĩ ya Kitui, Fred Mutua nũwetie mbaĩ ĩĩ nĩĩkĩte kĩthito mũno kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasoma na kwaĩlya ũnĩ woo. Ũwete ta ũkũno mũno kwĩthĩwa ilovia ila itetheesya kwaĩlya masomo sukulunĩ sya silikalĩ syoletwe, na mũno ĩvinda yĩ ngarama ya mĩkalĩle ĩũlũ. Na maono ya masomo, tumejitolea kusupport watoto wetu wasome kwa sababu ya siku za usoni. Tuwe na viongozi, tuwe na watu wa maana katika nchi yetu, tuwe na watu wa kuilinda nchi yetu, na pia tuwe na watu ambao wanaweza kujimudu katika maisha. Na hii yote inafanyika kwa sababu ya masomo. Juzi tulipata kwenye vyombo vya habari ya kwamba school capitation imeshaondolewa. Na kuondoa school capitation, na katika nchi yetu ya Kenya, vile maisha yalivyo mangumu. O ta ũu mwene kĩvĩla ũũ aweta ekali ma kaunti ĩĩ na ala mekwatasya ũĩmi ta mena ũito mwingĩ kumana na mbua kũete mbeanu katĩ wa maũmũ angĩ. Oweta kũola ilovia ii sya capitation ta ũkũno mũnene na ũla ũtonya ũtambaĩkya kĩsomo kauntinĩ ii. Msimu huu hakukunyesha, watu hawana chakula, watu wana mashida ya health. Tunajua ile shida tunapata katika SHA, mahali kwingi haifanyi kazi, na kule inafanya kazi, inafanya kwa kipimo cha chini sana. Unapata mtu ni muuguzi, lakini hawezi akajimudu katika matibabu. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation. Nchi yetu ya Kenya ina ungumu mwingi sana. O na wĩ o vo, nĩwakũlya mũsumbĩ kũsisya na kwaĩlya mũvea wa ũiiti na ũla kwĩanana nake wĩthĩĩtwe ũte mwaĩlu no kenda kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ katĩ wa Akenya. Health imekuwa shida, watu wetu wanakufa katika nchi yetu ya Kenya. Tuna wazee ambao wana magonjwa tofauti, tuna wamama wakongwe, tuna widows, wale ambao hawana wazee, tuna watoto wachanga na single mothers walio na watoto wengi na hawana msaada. Twamuomba Mheshimiwa wetu Rais, kwenye nchi yetu ya Kenya, tafadhali angalia mambo ya health ili nchi yetu iweze kuwa na amani, watu waweze kufurahia kuwa kwenye nchi yao, na kwa yote tutashukuru. Zaidi ya yote, tunaomba serikali yetu izidi kuchangia amani katika mikoa yote ya nchi. Tunasimamia maendeleo, tunasimamia uwiano wa taifa, na tungetaka kila mtu kwa Kenya aishi kwa njia ya amani, kutii sheria, na juu ya yote tukue matajiri na nchi iongozwe vizuri. Mambo ya mvutano, mambo ya vita, mambo ya kuuana, mambo ya chuki kwa clan yote na watu wote wa Kenya, sisi hatutaki. Tunataka nchi ya Kenya iwe ni nchi moja, watu wamoja, viongozi wamoja, na sisi wote tutoe sauti moja. Ngũripota ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingi ya katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee kwa ĩvinda yĩngĩ, kyama kya ODM na kĩla kĩthĩĩtwe ũthũkũminĩ wa vakuvĩ na silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkĩkũsĩĩie mũvũvũano ĩtina wa mwandĩki mũnene Seneta Edwin Sifuna kũthĩmba ĩngĩ silikalĩ ũtheinĩ na ona kũtangaasa agenda nene oyu kwa kĩla mwene nthĩ nĩ kũvetanga President William Ruto vamwe na silikalĩ yake kuma ũtongoinĩ. Mũvũvũano ũla wĩsie kũmũlasimĩthya ndongoi ya kyama kĩu Raila Odinga kwĩyumĩlya sanzũ kũvoovya ũthatu wa Sifuna vamwe na anyanyae nthĩnĩ wa ODM ala methĩĩtwe mayina wathi wa silikalĩ ya broad-based oyu, ona kũtangaasa ũtheinĩ kũkwata mbau ũteti ũkĩte wa kũmantha term wa kelĩ wa President Ruto. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Kyama kya ODM na kĩla ĩtina ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022 kyaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩkelya silikalĩ yu kĩi na mũũngamo ũkũeleeka vala kyaĩle ũkomela ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ kana kũendeea kwatũa na mĩtwe na silikalĩ vakuvĩ myei ĩtano kuma kyaandĩkĩana ĩthangũnĩ na silikalĩ wĩw'ano wa kĩũthũkũmi. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩwatangasie sanzũ kaũ wake na silikalĩ, na ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ ethĩĩtwe aimũnenga ũtukũ mũasa President William Ruto vamwe na anyanyae make nthĩnĩ wa ODM na UDA silikalĩnĩ oyu yĩ nguma ya broad-based. Personally, as Sifuna, we want a government that will respect the rule of law, that will respect human rights and the dignity of the people of Kenya. Does this government do that? This government surely does not. This government is killing the people. This government does not listen to the people. This is the worst possible government. If you go back to the spirit of the constitution in 2010, this is the worst possible government we would have envisaged. It's the direct opposite of what we wanted. I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda. It is the only agenda. Because his government is totally opposed to everything that this constitution stands for. In my ranking, removing Ruto is top. It's even higher than getting a second terminal at JKIA or dualling Malaba to Mombasa. If we decide to give you one term, we will give you a term. If we decide to give you half a term, we impeach you. I mean, it is in the constitution. And you can also resign midway from public pressure. We have seen it happen. We have seen it happen that governments have collapsed under the weight of the pressure of the people. Because once people have rejected you, they have rejected you. It is a constitutional way to remove somebody midterm. Personally, if he was sent to the Senate, I would impeach him without blinking. Na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwĩyumĩlye kũtetea Sifuna ailũmĩlĩĩlya ũsu nĩw'o wasya wa ODM. Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimbo? Kuna watu wanajua vile Sifuna alijipata kwa hii kiti. Hao watu akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia, "Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo." Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Na kũvikĩa oyu, amwe ma ateti nthĩnĩ wa ODM na silikalĩnĩ no maendee kũlũmĩlĩĩlya ũnyanya wa ODM na UDA ũithingithĩka oyu nginya mbee ĩvindanĩ na ĩtina wa kura nene syũkĩte sya ũsumbĩ. When he addresses the press, he could be addressing it as Senator of Nairobi or on his personal capacity. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. Na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi, kama kiongozi wetu wa ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambayo waliweka mkataba katika ukumbi wa KICC. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Sisi tutasimama imara, tutaunga mkono serikali ya broad based. Chama chetu ni ODM, baba yetu ni Raila Amolo Odinga, watu wake mkono ni kama Junet. Sio watu wengi Kenya hii wako na tajriba kama ya mzee wetu Raila Odinga. So we support the Prime Minister as he supports the President. and we are sure that the country is safe, the country is stable. Wasya ũũ mũkalĩku kuma kwa Sifuna wĩkie kwĩkĩa vinya ũthatu wa mamilioni ma ene nthĩ, vamwe na ũlei ũla kwa ĩvinda oyu wĩthĩĩtwe ũyĩĩa kana silikalĩ nĩyanangĩte vyũ ũthũkũmi sektanĩ sya vata sya silikalĩ. Mbee, kĩsomo nĩ kĩvalanĩku kuma kya mũsingi nginya sekondalĩ, nginya ona kĩla kya ĩũlũ, kĩla silikalĩ kyumwanĩ kĩĩ ĩwetie yĩitonya kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Stop those renovations you are doing in big offices. Direct that money into the education of the Kenyan children. Ĩngĩ, sekta ya ũiiti, mathĩna nĩmaingĩvie ĩtina wa NHIF kũvetangwa na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA kũetwe nĩ silikalĩ ĩno. Mathĩna ma ũkwati wa nthĩ kwonza, vamwe na myamũlo ya silikalĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ na asikalĩ no kana kũsiĩĩa maandamano, nĩ syĩndũ imwe ila sietete silikalĩ kelele mwingĩ mũno. Apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema, "Shoot, but do not kill." I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Na ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, President William Ruto eonekana we mwene nĩwosete wĩa wa kũtetea silikalĩ ta kĩvalũa kyake we mwene na kwĩyumĩlya sanzũ kũlũmany'a na ateti ma ũlei ĩvindanĩ yĩĩ wathi wĩ nguma wa one term ũendee kwĩkĩthya na kwĩvuvĩĩa mũno ikono syonthe sya nthĩ. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. Ũvoo ũla mũtongoi wa kyama kya DCP na ĩngĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũendee kũthoosya ndambũkanĩ yake ya kũya Amerika. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, "No, no, no, no. These people have been incited by Riggy G and Uhuru." You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given seven reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? Pause. Reflect. Think. Give me a chance and judge me fairly when the time comes. Just like those who were there before me, my time will come and I will go. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. President William Ruto nũwetie kana silikalĩ yake yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkyaendeea, ayasya kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi nĩ aki ya kĩla mũndũ. Aineenea kanisanĩ wa ACK Saint Martin's Light Industries Kariobangi, mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwongeleeile kana silikalĩ yake nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ mĩvĩtu nĩyongelete ilovia sya kũũngamĩa kĩsomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, ĩkaandĩka alimũ 70,000 na kũandĩka angĩ 24,000 mwambĩĩonĩ wa mwaka ũkĩte wa 2026. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe va nthĩ ya Kenya nĩmakwata kĩsomo kya mana ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwatĩkana kwa ũvũthũ. Aineenea nthĩnĩ wa kanisa wa ACK Saint Martin's Light Industries kwa Kariobangi mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũsumbĩ nĩwaweta kana kĩsomo nokyo mũthĩnzĩo mũnene ndũa kana silikalĩ ĩtonya ũnenge amũika. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendee na kũkwata mbau kĩsomo kwa kwaka ilasi masukulunĩ kũolanga amanyĩw'a kũvivinyana mũno ilasinĩ, vala ongela kũweta kana ilovi ila ivathĩwa imanyĩsyo nene va nthĩ ya Kenya, silikalĩ yake nĩvikĩte na kwongelanga kĩmantha kĩu, na ĩngĩ aweta kana mbikĩa vau, silikalĩ yake nĩyandĩkĩte alimũ 70,000 vandũ va ĩlungu ya myaka ĩlĩ mĩthelu, vala aweta kana silikalĩ yake nĩkũendeea na kũandĩka alimũ mbeange. Tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January, we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Vile vile, tumekubaliana na viongozi wa walimu, wale wa KUPPET na wale wa KNUT, ili tusiwe na mambo ya strike na tusiwe na mambo ya msukosuko kwa mambo ya elimu. We have agreed with them, we have signed a CBA up to 2029. Sasa hatutakuwa na mgogoro hapa katikati. Tunataka walimu wetu washughulike na kusomesha watoto wetu. O na wĩ o vo, mũsumbĩ nĩwongela kũweta kana silikalĩ yake nĩwĩte mawĩw'ano na alimũ kwĩsĩla syamanĩ sya kũtetea alimũ mawĩw'ano ma mũvaka mwaka wa 2029 ala mendekethetye kũsiĩa mĩkomo ya kĩla ĩvinda ya alimũ, ĩiweta kana silikalĩ yake nĩkwĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyakwatĩkana kwa ũvũthũ va nthĩ ya Kenya. Tumekubaliana na wao, tutawaongezea mshahara from 6% all the way to almost 29%. O na wĩ o vo, atongoi ala metamanĩtye mũsumbĩ nĩmakũnĩa malĩvo ũthũkũmi wa silikalĩ yake, meiweta kana amũika nĩmaendee na ũkwata mawĩa ungu wa silikalĩ ya William Ruto, o tondũ makũelesya. Thank you so much for the jobs you've created for our youths yesterday. More than 20,000 were congregated yesterday in Lang'ata, na wengi wameingia kazi, wanaanza mboka kesho, si ndio? Na pia tunakushukuru sana, sana, sana kwa hii kazi ambayo inafanywa Nairobi River. Hao vijana wakiingia, wanajua ni kazi inaendelea. Na very soon, probably in a week or two, mpango inaendelea, empowerment yenye tulisema tu kama mchezo. Your Excellency, the MCAs cannot be so much grateful for you and thank you. We just put it down, the groups together to make sure that every single group that has been named gets what they actually requested. You've given these people power, and I know they will always walk with you. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, amũika na mũno atwai ma mota sya bodaboda nĩmendeka kũatĩĩa mĩao na kwĩvathana na mĩtuo myathe kana syĩthĩo ite na mĩsingi myaĩlu. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule. Kanisanĩ wa AIC Kasinga kũya Tala aweta kana ti ũseo wa amũika kwĩkany'a ikundinĩ itamatethya, na mũno mũno kũete ngwatanĩo sya kũtolonga mũuo. Ayumany'a kĩo kĩla kĩnakwoswa kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kangundo. We understand there is freedom of association. There is freedom of worship. But I want to tell you, you have come too far. We as leaders, we are going to defend that constitution, and I, Mule, I will defend it to my grave. Because the constitution of Kenya does not allow you to deprive the family the right to send their own in a decent way. That is not the constitution of Kenya. The constitution of Kenya does not allow you to associate to cause mayhem, to cause terror to families during their funeral. Kwa hivyo nataka nikemee ile kitendo ilifanyika Kangundo ya mazishi. Vaa aiweta kana ve makundi matonyelele katĩkatĩ wa atwai ma tũmota na kũendeea na ũlikya mĩtuo kana syĩthĩo ite mbaĩlu na ite mbĩtĩkĩlye isionĩ sya ndũanĩ. That is not our culture. That is not our behavior. That is not our tradition. That is not the teaching of the church. It's the teaching of the devil. And we know you. You are trying to use the boda boda young people without their knowledge to infiltrate them, to put them into your cult, to behave people who don't understand. I want to tell the boda bodas of Kenya today from Matungulu, be aware of this cult and denounce it early before you perish with it. Ĩndĩ nũweta kana nĩvatonyeka ũyũ ũkethĩwa wĩ ũthaithi ũtaĩlĩte na waĩlĩte ũvetangwa vyũ na kũumanĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ. Mũthenya wa ũthikana tũnaaisye syana ilĩ. Na measya trip yonthe maendaa kũla maendaa, masyokaa ilĩ syĩ ngw'ũ. If it's not a cult, what is it? Tafadhali, ũyĩtwa ũlike association ũtesĩ syĩkawa ata, na ĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ, ĩkũlye, ũendete nakũ? Shakahola tu nĩyambĩĩie. Mũndũ akauma mũsyĩ kwoo Siaya, akai kĩthekanĩ Shakahola, ena syana nyanya, atethetye wĩa wĩana ũu kĩtandanĩ, na ithyũlekya syana isu siikw'a kamwe kwa kamwe kwa kamwe ka kamwe asyaĩĩsye. Anaokoiwe, mũkatialĩtye kathaũ ka mũlũngũ, nake atakinya. Satani ekw'o. Satani ekw'o. Na we mwene, ũyĩa mũemeu, nũndũ ĩmaendie, yu kumĩlĩla ũmũnthĩ, ũkanyusaa kĩw'ũ kwakya, nakwa ndinyw'a saa 7. Tũsisye nũũ ũla ũkũi mbee. Is this not satanic? Ũneeni wake waendany'a na wa MCA wa wodi ya Tala, ũla weta kana nayo silikalĩ ndyaĩlĩte kũendeea na ũvinyĩĩa atwai ma tũmota, na kĩndũ kĩĩ kĩtonya ũtuma malika kũndũnĩ kũtaĩlĩte no nzĩa sya kũmantha kana nzĩa sya kĩũkwati. Nũndũ mũitoleete na mũndũ, mũkavena andũ onthe mwangĩie ma tũmota, mwavena, mwamavena nĩthiala kyaũ? Kwoou Mheshimiwa Bill Syoka Senate kindly, I can appeal to you. Lea, na Oparanya naĩ vaa just the other day, ndasya aũmĩte kũ empower the small micro enterprises. Kũu. Boda boda is one of that sector. Mbesa isu ũnokĩte kũ empower. Ose aĩve andũ asu ma boda na makeka na kũmanya makeka ũkũna kĩndũ. And because that issue is too funny, Mheshimiwa, we need you to address it. Nũndũ kyũkĩte mokonĩ maku. Na andũ aa maitũ ma boda ma Mheshimiwa, mekĩte ũlikany'a maoishi pavonthe. Na mena responsibility mbingĩ mũno, Mheshimiwa. Mena family, na kwa kĩla mbesa silingi 300, ongerwa mbesa ingĩ, Mheshimiwa, mũndũ ũsu ndetiana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwĩkwĩta ũekeo nũndũ wa ũvalũku ũsu weethĩwa, na ĩndĩ maũvoo asu mekonetye amũika na mũno atwai ma mota sya bodaboda kwendeka kũatĩĩa mĩao na kwĩvathana na mĩtuo myathe kana syĩthĩo ite na mĩsingi myaĩlu. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule, ũla ĩngĩ umanĩie kĩko kĩla kĩnakũsĩĩwe kyumwanĩ kĩthelu kũya Kangundo mathikonĩ ma mũtwai ũmwe wa bodaboda, aiweta kana vai ngwatanĩo o na ĩmwe ya atwai ma bodaboda kũvĩngĩĩsa syathĩ sya mathiko kana kũvĩndũa ũthaithi ta kĩla kĩthĩĩtwe isionĩ sya kĩsũanĩ. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, ũla ĩngĩ ũkũlilye atongoi mbungenĩ ya katĩ maiketĩkĩle kũkwata mbau mũtalatala wa kũvinyĩĩa athũkũmi ma bodaboda na kũvĩngĩĩsa nzĩa syoo sya ũkwati. Nĩ maũvoo twĩ tũnombanĩw'a nĩ Boni Mũtĩsya, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ saa 1 na ndatĩka 36, na vau nĩvo ĩndĩ tũũminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo wa saa 1 wa kĩokonĩ. Ndatĩka mbũthũ syũkĩte, nĩthĩwa ngĩũnengeleelya maũvoo ala me mathangũnĩ. Ndũkathi vaasa. Ĩno nĩ Mũtongoi.